Nous avons vu la définition de l'intégrale, passons à ses propriétés. Les trois propriétés fondamentales de l'intégrale sont la relation de Schall, la positivité et la linéarité. On terminera avec une preuve. Fixons trois réels a, b, c quelconques. La relation de Schall affirme que l'intégrale de a à b de f est égale à l'intégrale de a à c de f plus l'intégrale de c à b de f. Cette relation se justifie par les remarques suivantes. Supposons que les trois réels soient ordonnés ainsi, a est plus petit que c qui est plus petit que b. Alors, si f est intégrable sur l'intervalle AC et l'intervalle CB, alors f est intégrable sur l'intervalle AB. Alors, voici comment on définit l'intégrale si les bornes sont renversées. Si A est plus petit que B, on dit que l'intégrale de B à A de f est par définition moins l'intégrale de A à B de f. Enfin, également par définition, l'intégrale de A à A de f est égale à 0. La deuxième propriété fondamentale est la positivité de l'intégrale. Soit f et g deux fonctions intégrables sur un intervalle AB, avec a plus petit que b. Supposons que f soit inférieur à g, c'est-à-dire que pour tout x, f de x est plus petit que g de x. Alors, l'intégrale de a à b de f est inférieure ou égale à l'intégrale de a à b de g. En particulier, si f est une fonction positive, alors l'intégrale de a à b de f est également un réel positif. Autrement dit, l'intégrale d'une fonction positive est positive. Partant de deux fonctions f et g intégrables sur un intervalle AB, alors f plus g est une fonction intégrable. Et l'intégrale de la somme est la somme des intégrales. L'intégrale de a à b de f plus g est égale à l'intégrale de a à b de f plus l'intégrale de a à b de g. Pour tout réel lambda, lambda f est une fonction intégrable et l'intégrale de lambda fois f est égale à lambda fois l'intégrale de f. Ces deux premiers points se rassemblent en un seul qui s'appelle la linéarité de l'intégrale. Pour tout réel lambda et mu et pour deux fonctions intégrables f et g, alors l'intégrale de lambda f plus mu g est égale à lambda fois l'intégrale de f plus mu fois l'intégrale de g. Voyons un petit exemple. On souhaite calculer l'intégrale de 0 à 1 de 7x2 moins exponentielle x dx. Par la linéarité de l'intégrale, c'est égal à 7 fois l'intégrale de 0 à 1 de x2 dx moins l'intégrale de 0 à 1 d'exponentielle x. Et on a calculé chacune de ces deux intégrales lors de la leçon précédente. Et donc, le résultat vaut 10 tiers moins e. Si f est une fonction intégrable, alors valeur absolue de f est aussi une fonction intégrable. Et on a la relation importante suivante, valeur absolue de intégrale de a à b de f de x dx est inférieure ou égale à l'intégrale de a à b de valeur absolue de f de x dx. La valeur absolue de l'intégrale est inférieure à l'intégrale de la valeur absolue. On continue avec un avertissement. Si f et g sont deux fonctions intégrables, alors le produit f fois g est aussi une fonction intégrable sur l'intervalle AB. Mais en général, l'intégrale du produit
n'est pas égal au produit des intégrales. Appliquons ceci à un petit exercice. Soit in, l'intégrale de 1 à n de sinus nx divisé par 1 plus x puissance n dx. Nous n'allons pas calculer in, mais nous allons montrer que in tend vers 0 lorsque n tend vers plus l'infini. Alors, valeur absolue de in, c'est donc la valeur absolue de l'intégrale de 1 à n de sinus nx divisé par 1 plus x puissance n dx. Et donc, notre inégalité ici s'écrit que valeur absolue de in est inférieure à l'intégrale de 1 à n de valeur absolue de sinus nx divisé par 1 plus x puissance n dx. Alors, on majore valeur absolue de sinus nx par 1 pour obtenir ceci. Et maintenant, on utilise que 1 sur 1 plus x puissance n est plus petit que 1 sur x puissance n. On a donc montré que valeur absolue de in est plus petit que l'intégrale de 1 à n de 1 sur x puissance n dx. Il ne reste plus qu'à calculer cette dernière intégrale et on va anticiper un petit peu sur la suite du chapitre. Cette intégrale vaut en fait l'intégrale de 1 à 1 de x à la puissance moins n dx, qui est le crochet entre 1 et n de x à la puissance moins n plus 1 divisé par moins n plus 1. En évaluant le crochet, on obtient n à la puissance moins n plus 1 divisé par moins n plus 1, moins 1 sur moins n plus 1. Alors ce terme n à la puissance moins n plus 1 tend vers 0 lorsque n tend vers plus l'infini, et donc chacun de ces termes tend vers 0. Donc, valeur absolue de in est majorée par une suite qui tend vers 0. Ainsi, in tend vers 0 lorsque n tend vers plus l'infini. Nous terminons avec une partie de la preuve de la linéarité de l'intégrale. Nous allons montrer que l'intégrale de lambda fois f est égale à lambda fois intégrale de f. L'idée est la suivante. Il est facile de voir que pour des fonctions en escalier, l'intégrale est alors une somme finie et cette relation est vraie. Comme les fonctions en escalier approchent autant qu'on le souhaite les fonctions intégrables, alors cela implique que la relation est vraie pour toutes les fonctions. Fixons donc une fonction f intégrable et soit lambda un réel positif. Fixons aussi un réel epsilon positif. Il existe des fonctions en escalier φ- et φ+, qui approchent suffisamment f. C'est-à-dire d'une part que f est comprise entre φ- et φ+, et d'autre part que l'on a que l'intégrale de a à b de φ- est plus grande que l'intégrale de a à b de f moins epsilon. Et d'autre part, l'intégrale de a à b de φ+ est plus petit que l'intégrale de a à b de f plus epsilon. Alors, quitte à rajouter des points, on peut supposer que la subdivision x0, x1 jusqu'à xn est suffisamment fine pour que φ- et φ+ soient toutes les deux des constantes sur chacun des sous-intervalles xi-1, xi. Et on va noter ci- et ci+, leurs valeurs respectives sur ce sous-intervalle. Alors tout d'abord, lambda φ- et lambda φ+ sont encore des fonctions en escalier. Et elles vérifient la double inégalité que lambda f est comprise entre lambda φ- et lambda φ+. Comme lambda φ- et lambda φ+ sont des fonctions en escalier, alors leur intégrale est par définition une somme finie. Donc l'intégrale de lambda fois φ-, c'est la somme des lambda fois ci- fois xi moins xi-1. On peut sortir le lambda, donc c'est lambda fois la somme des ci- fois xi moins xi-1. Et c'est donc lambda fois l'intégrale de φ-.
Et on a bien sûr une relation semblable pour phi+. Jusqu'ici, nous avons prouvé quoi? Nous avons prouvé que i- est plus grand que lambda fois l'intégrale de phi- et que i+ est plus petit que lambda fois l'intégrale de phi+. Utilisons maintenant les deux inégalités du début pour obtenir la chose suivante. Lambda, l'intégrale de f moins lambda epsilon, est plus petit que i- de lambda de f, qui est bien sûr plus petit que i+ de lambda de f, et qui est maintenant plus petit que lambda fois l'intégrale de f plus lambda epsilon. Il ne reste plus qu'à faire tendre epsilon vers 0 pour obtenir que i- de lambda f est égal à i+ de lambda f. Nous avons d'une part prouvé que lambda f est une fonction intégrable, et en plus que l'intégrale de lambda f est égale à lambda fois l'intégrale de f. Et si lambda est maintenant un réel négatif, le raisonnement est similaire. Comme d'habitude, commencez par ces exercices simples pour vérifier si vous avez bien compris le cours.